Hello everyone again, my lead followers, I'm Al, slang Russian words, so let's practice our words of today. First word, actually native Russian phrase that goes like "собачий свист". "Собачий свист" that just means too late. We've come to the local market too late. Мы пришли на базар уже в собачий свист. О, мы пошли туда, но все это было уже ни к чему, это уже все было в собачий свист, это не помогло. We've come there, but that all was to no avail, because that was too late, that didn't help. So let's move on to the second word. The second word goes like разошелся. Разошелся, that just means started doing things in a big way. Мой сосед красил забор, и он так разошелся, что он покрасил немного моего забора. My neighbor was painting his fence, but he got doing things in a big way, so that he painted the angle of my fence, not his fence, but my fence. Он покрасил немного моего забора. Он так разошелся, что покрасил немного моего забора. He started doing things in a big way, so that he painted my fence. So the third word of today, that is ЛАЖАНУЛСЯ. ЛАЖАНУЛСЯ, that just means has done something like careless or embarrassing, maybe embarrassing mistake. О, он так ложанулся, что вместо я люблю тебя, я сказал я хочу тебя. Instead of saying to her I love you, he said I fucked her. Он ложанулся. Он просто напутал, но не вините его сильно. He has just confused things slightly, not in a big way. Don't blame him for that.